Team Kt.Langjun FC atum kapatir bipon Kt.Khorsing Engti pen Kt.Semsing Engti atum amen pen Kt.Langjun Sports Association kapathuak lamalong football kachepate kapangcheng pon bomlo Kedamtang preni phai kre troxier ni Kt.Langjun Sports Association pathuak lamalong team Kt.Langjun FC atum patir bipon si Kt.Khorsing Engti pen Kt.Semsing Engti atum aphan kachikimo amen pen football kapathu kapangcheng pon bomlo Kangpua Mai Long Abarim KLNLF Pachetang Chunbang Rijak Deramate Willingson Phangcho Umrasi Textile Hempi Hunmili Ingtipi BJP Korkanthi Mondol Kong Chunbang Chandro Ingti Rat Cyclem Bangphu Mohenteron Fuloni Circle Amondol Dhoni Tokbi Mondol Rostom Tiso Forester 1 Samson Ingti and Parta Kt.Khorsing Engti pen Kt.Semsing Engti atumachor Asumara tumpen Danglok Pinnang and Manpeng Kirobang Hubang Phia tumta Chetongdong Kapathu pangcheng pon pe aprang Kalitang bang hini atuma kaya la muche than ponsi kachikimo milur kai ponsi kapathu setame pangcheng pon phitlo kapathu ke cheng siarni Eastern United FC pen KAMST mate comes dhanta ghar atumang bongsi pathu ponlo kapathu bo mahut comes dhanta ghar atum ke thek muchora job goal thompen Eastern United FC atuma phan paren pondet Dogmoka pen Semsing Engti Karbiang Long Lai